Ӕртыццӕджы изӕрӕй Ӕрӕфы районы тыхджын дымгӕ ӕмӕ къӕвдайы аххосӕй хъыгдард баййӕфтой электрон тыхдӕттӕн телтӕ, культурӕйы бынӕттон хӕдзары ӕмӕ ӕндӕр бӕстыхӕйтты сӕртӕ. Бирӕ бынӕттӕ афӕлдӕхтысты бӕлӕстӕ, Цыкола ӕмӕ Дигорайы хсӕн фӕндаджы сӕрты дон ракалд. Знонӕй ӕвӕстиатӕй райдыдтой сыгъдӕг кӕнын. Бынатмӕ сӕмбӕлд Атарты Георгий, дзуапдӕттӕг куыстуӕтты разамонджытӕн сарӕзта оперативон ӕмбырд, бабӕрӕг кодта ӕппӕт объекттӕ. Ӕрдзон фыдбылыз цы зиан ӕрхаста, уый хъӕуы банымайын, районы боны дӕргъы куыста не сфӕлдыстадон къорд. Примерно вот такого размера, чуть побольше, это еще подрастаяли, а так были чуть побольше градинки. Ахӕм бон знон фӕссихор акодта Цыколайыл. 15 минутмӕ хъӕуы уынгтӕ ихӕй урс адардтой, йемӕ тӕрккъӕвда. Уыцы-иу рӕстӕг уаддымгӕ бӕлӕстӕ фӕлдӕхта ӕмӕ хӕдзӕртты сӕртӕ тыдта. Ранӕй-рӕтты цы хъӕпӕнтӕ баззад, уыдон фыдбылыз иу уысммӕ дӕр нӕ уадзынц ферох кӕнын. Хъыгдард баййӕфта районы культурӕйы хӕдзар дӕр. С этого строения снесло крышу, оттуда вынесло вот сюда, пробило тут. Мы пока временно залатали три листа, первый, второй, третий. Отсюда уже вниз на забор и на машину. Машина, конечно же, маленько пострадала. Агъуындӕн фӕйнӕрдӕм тӕхгӕйӕ сыхӕгты бырутӕ ӕмӕ уӕлхӕдзӕрттӕ ныппырх кодта. Абон культурӕйы хӕдзар сӕумӕрайсомӕй фӕстӕмӕ гом у. Йӕ кусджытӕ йын йӕ алфамбылай къалиутӕ ӕмӕ быронӕй ссыгъдӕг кодтой, бӕстыхайы сӕр дӕр бампъызтой. Дон ӕрхъардта концертон залы царӕй дӕр. Ныртӕккӕ электрон тых хуыссыд ӕдасдзинадыл хъуыды кӕнгӕйӕ. Иуаруни хӕццӕ ба карз дунгӕ ех ӕрбацудӕй ма Чиколай галауанкӕй уомӕн ӕ сӕр исиста, йӕ сӕр ин рахаста ӕндӕмӕ. Забор дӕр ихӕлд ӕрцудӕй, кӕче хӕдтолгӕ машинӕ си адтӕй, е дӕр цӕфджин адтӕй ба рауадӕй. Культурӕйы хӕдзары архайдтой кафджыты ӕмӕ зарӕггӕнджыты къордтӕ, 100 сывӕллонӕй фылдӕр дзы уыд. И карз уаруни фӕсте на концертный залмӕ дон кӕлун байдӕдта, ма ме мкосгути хӕццӕ зина ечи куст ракодтан, цӕфбӕл цӕмӕй исонибони уонӕбӕл федун ма багъӕуа, ӕлхӕнунцӕ цӕмӕй мабал багъӕуа, уой туххӕн ма еумӕйагӕй ечи гъуддаг бакодтан, нӕ сувӕллӕнттӕ кафунмӕ кумӕ фӕццӕунцӕ, уоми дӕр гъудӕй ракосун, ма еумӕйагӕй рафснайдтан и зале концертный зал кай, уоми ба нӕмӕ ес хъӕбӕр хъазар оборудование, световой, музыкальный, ма уони дӕр цӕфбӕл рафснайдтан, куд гъудӕй, уотӕ расӕмбарстан. Дон бакалд ног спорткомплексмӕ дӕр. Залы хъӕдын пъол ивын бахъӕудзӕн. Хуыцау хорз ӕмӕ хъӕбысӕйхӕцджыты залы пъол сӕрак гобантӕ аирвӕзын кодтой. Разамонӕг Надгериты Ирбеджы хъуыдымӕ гӕсгӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ бӕстыхайы сӕр куыд ӕмбӕрзт у, уый аххос дӕр уа. На игровой зале сӕрмаудта борцовский зал кӕмиломе сэндвич панельтӕнцӕ. Маши, ну, ех берӕ руардта, фӕййидтайтӕ, охотта дӕр ӕндегӕй дӕр машинур хъӕбӕр берӕ ех ес, намартади полностью. Маши ех ӕрӕмбурдӕй ма идон ой бунмӕ кӕун райдӕдта. Мӕнӕ нур подрядчик дӕр ами удта, заказчик дӕр ами нцӕ ма етӕ сбӕрӕг кӕндзӕнцӕ. Ӕрдздых цы зиан ӕрхаста, уый куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытимӕ иумӕ нымайы Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Махъоты Сослан. Вчера же первым заместителем председателя правительства Отаровым Георгием Эбрисовичем было принято решение, он приехал в район сразу на место, сразу были оповещены заказчик данного объекта и исполнитель. Они сейчас находятся на территории ФОКа, сейчас обследуется крыша, выявляем причины, потому что все элементы крыши на месте, профнастил на месте, никаких элементов не оторвало. И сейчас составляется акт для того, чтобы понять, что произошло, и, соответственно, будем решать вопрос. Ӕвзӕр боныхъӕды ӕрхаст зиан нырма бӕстонӕй банымаинаг у, ууыл архайы сӕрмагонд къамис. Хъыгдард кӕй исбон баййӕфта, уыцы цӕрджыты курдиӕттӕ исынц. Зынгӕ фӕстиуджытӕ ныридӕгӕн иуварсгонд ӕрцыдысты. Рухс ӕмӕ фӕндаггон змӕлды къуылымпыдзинӕдтӕ нал ис. Дзӕзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Козаты Зауыр, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ.